Цымӕ чи сты адон? Чи сты адон? Чи сты адон? Адон сты беженцтӕ. Хъӕддӕгтӕ. Хӕрдзысты нӕ. Бамбӕхсӕм. Ам нӕ ныргӕвддзысты, нӕ сылгоймӕгты нын сӕхицӕн акӕндзысты мӕ семӕ цӕрдзысты. Цал хатты дын зӕгъон, сыст ӕмӕ ӕнӕбары, ӕмӕ гыццыл ницӕй тыххӕй ма... Тш! Бамбӕхсдзыстӕм. Сыхгӕдтот иуылдӕр. Ӕз дӕр уемӕ. Бамбӕрстат? Тш! Чи сырсырф кӕны уым? Ой, мӕхӕдӕг куы дӕн. Шавай Ацырухс, шавай, шавай! Ӕрлӕуу, тынг риссы, ӕрлӕуу! Амардта йӕ, шмада Сӕвзӕрыдис противник. Ӕрсабыр у, амардта мӕ, нал ис. Цӕгӕй народон беженцтӕ куы сты! Фесӕфтысты! Цал хатты дын загътон, мӕ къӕхтӕ мын ма хъыцгӕ! Загътон дын ӕви дын нӕ загътон? 20 хатты дын дзурын ма хъӕуӕд иу ныхас. Ӕрлӕуут ма. Иу цыдӕр ӕрхъуыды кодтон. Куыд дын бантыст? Ӕз ахъуыды кодтон ӕмӕ ӕрмысыдтӕн. Куыд сӕ сфӕлварӕм, адон лӕгмартӕ сты ӕви нӕ? Салютик! Ӕри-ма мӕм бос, ӕз кусын, ды сабыр лӕууыс. Бамбӕрстай? Привет! Цы кодтай? О, хатыр. О, сабыр, ма ку, сабыр. Ӕз дын ӕвзӕрӕн ницы сараздзынӕн, ма ку. Ӕз дӕн большой киса. О, Писо, бӕстӕ фехӕлдта. Ахиз-ма. Ашы дынджыр ӕвзӕр гӕды дӕ фӕтӕрсын кодта. Мӕгуырӕг, се гыххау, ашы взӕр большой киса нӕ, фӕлӕ ма рауай мамайы хъӕбысмӕ. Куы нӕм ӕвналис, стӕй дӕ къухтӕ кӕм ныхсджы. Мӕ баба мын малас. Ацы бынмистӕ кӕй хъуамӕ фӕхъыг кӕной, кӕ? Нӕ мӕ уырны, мӕнӕн мӕ зӕрдӕмӕ бынтондӕр ницы хуызы цӕуы дӕлӕуӕй, хъуынджын сӕр кӕмӕн ис, йӕ хъӕлӕс гӕрбӕзджын у. Хъуыды дӕр ыл ма кӕн. Ма, дам, рацӕут мӕм иуылдӕр ӕввахс. Ацӕуӕм ӕмӕ базонгӕ уӕм нӕ уазджытимӕ. Йӕ бӕрзонддзинад хиисхонгӕ республикӕйы уӕздан паддзах Фидарты Иртох дыккагӕн. Стильный парень. Диссаг, семӕ чисто садӕм. Ӕнхъӕлдӕн чысойнӕгтӕ. Ӕгас нӕм цӕуӕт, зынаргъ уазджытӕ. Уӕхи хатут, куыд уӕхи хӕдзары растафта. Сӕгдӕр О, чысойнӕгтӕ. чысойнӕгтӕ. Зӕрдиагӕй уӕм бузныг зӕгъын, не знӕгты нын кӕй асырдтат, уый тыххӕй. Кӕй лӕгты? Не знӕгты цӕрын нӕ нӕ уадзынц, ӕнӕхонгӕ ӕрбацӕуынц, нӕ бӕрӕгбонтӕ нӕ фехалынц, ӕстӕй нӕ хӕргӕ дӕр кӕнынц. Мах ӕрмӕстдӕр фӕнды базонын, ам адӕм кӕм сты. Ой, цӕй дынджыр дзых дын ис. Худинаг дӕм нӕ кӕсы? Нӕ хатыс, ӕмӕ йӕм дӕ ныхӕстӕ хъыг кӕсынц? Зӕгъут-ма мӕнӕй, сымах чи стут? Ӕз дӕн Пису. Зонджы стут мӕ. Адон та сты Ацырухс Зауыр мӕ рынчын. Мӕ цӕугӕ кӕцӕй ӕркодтат? Тбилисы ӕрцыдыстӕм ӕмӕ Нӕ уазджыты цӕрӕнбонтӕ бирӕ уӕд! Ашы тыртынатимӕ мӕ бон дзурын нӕу. Мах хъӕу базонын, адӕм кӕм сты. Ку-ку! Адӕм та нӕм куыд нӕ ис махмӕ? Уӕу, уӕу, уӕу! Диссаг, адӕм джис. Уый тынг хорз у, тынг у. Кӕм сты? Уӕлӕ сты. Куыд у? Уӕ зӕрдӕмӕ цӕуынц? Ӕрмӕст дзурын нӕ зонынц. Диссаг! Ӕмӕ мудгӕс адӕм нӕй. Нӕй, ӕрмӕстдӕр мӕрдтӕ. Уыдаид дзы, фӕлӕ Дзӕуджыхъӕумӕ алыгъдысты, сӕ сӕртӕ фесӕфтой ардыги. Уӕдӕ цы? Дзӕуджыхъӕумӕ? Ого, гыццыл ма фӕлӕуу. Хъилхъус нӕ йӕ бамбӕрстон, куыд Дзӕуджыхъӕумӕ? Ӕмӕ стӕй уӕд мах та цы фӕуӕм? Ма тӕрсут, куыннӕ уӕ сурӕм. Вайме! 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 Гыццылгӕнӕн ис ахизын. Ой, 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 баххуыс мын кӕнут! Ой, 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 фервӕзын мӕ кӕнут! Писо! Ой, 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 Кӕдӕм лижыс? Ӕз дӕр, ӕз дӕр зӕвӕджы хъама сауджынӕн. Зонын ӕй, фӕндӕгтӕ домы взӕрст. Фӕндон дӕр хъуамӕ зоныс, мӕ ленк кӕнын дӕр. Баххуыс мын кӕнут!